Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, banyak mainan berlumpur. Lihat, sangat berlumpur teman-teman. Wow, apa ya ini? Wow, lihat lumpurnya warna hijau. Kita siapkan tempat di sini. Ayo kita ambil. Apa ya ini? Dinosaurus sepertinya. Kita ambil satu persatu. Wow, bentuknya sangat unik, lucu-lucu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ada cakarnya. Wow, ini kepalanya ada benjolan di belakang. Lihat, ini ya, masukkan sini. Wow, lihat mulutnya terbuka lebar. Keren. Ayo kita ambil lagi. Lihat, ini sepertinya dinosaurus yang punya. Wow, punya sayap. Keren. Wow, wow, wow. Wadidaw, kita ambil lagi. Ini dinonya, masukkan ke sini. Dan ini yang terakhir, dino berleher panjang. Mantul, sudah semua masuk ke dalam keranjang. Oke teman-teman, kita siapkan air di sini untuk mencuci mainan yang tadi. Kita lihat apa ya ini. Wow, ini adalah Dino Brontosaurus. Wadidaw, kita ambil lagi. Wow, apa ya ini? Keren. Wow, warna orange, Spinosaurus teman-teman. Mantul. Kita ambil lagi. Apa ya ini? Wadidaw, ini adalah Parasaurolophus. Wadidaw, lihat, dinosaurus bersayap. Wah, benar, ini adalah Pterodactyl. Mantul. Wow, kita lihat di sini dinosaurus apa ya? Wow, ini adalah T-Rex. Wow, menyeramkan. Oke, selanjutnya kita ambil, kita bersihkan di sini. Wadidaw, ini adalah dinosaurus raptor. Mantap. Kita ambil lagi di sini. Sepertinya dinosaurus ini bertanduk. Kira-kira apa ya? Wow, benar. Ini adalah Triceratops. Keren. Ayo kita lanjut lagi. Wow, ini adalah Parasaurolophus. Mantul. Wow, kita lihat masih ada satu lagi dinosaurusnya. Wow, lihat bentuk kepalanya. Ini adalah Corythosaurus. Mantul. Oke, sudah habis semuanya.
Jangan lupa like, comment, dan subscribe.